San Judas Tadeo na nareceive nindo sa Diyos? Nung time po na baguhan pa na ako dito kay St. Jude, bali po yung arong May, parang pubo siya, tapos talaga kung tiusununin kami. Nung naging mabuti na po ako ng St. Jude, ako lang ang tabang na sa kuya, diit-diit na po napakalayo sa arong May, maray naman po. So, ang nakakabong ko, paghanap buhay, tapos itit mo naman po na nakareso, istaran niya hanggang sa ganyan po. Maray naman po ang istaran niya sa buhay sa irakimal na Diyos. Sa pangudyan po, paano po nindo na isasabuhay ang pagtubod sa Diyos sa paarog ni San Judas Tadeo? Aning po kaya ko sa tubangan ni St. Jude. Magianan po ang isip ko, tapos gayon po ang pagmati ko. Yung gabos na problema ko po, dari na ano ni St. Jude. Tapos kung medyo cognitive, ano ko sa sarili ko na problema ka, higari ko po kung St. Jude na tabanan ako. Kaya pag ano po sa iyo, na matian ko po ang presensya ni St. Jude sa sarili ko. Ako po nga na ikainin ko na minsan pandemic pa rin ako nakakaligting. Kulang ang daw ko, tapos kulang yung very isip ko na di ako nakakalig sa iyo kung kang magigit ba po sa pandemic. Dahil po nakakompleto yung daw ko na Webes, dahil po ako makaligtig. Kasalo nga rin po akong devote ni St. Jude. Sa udyan po, ano po yung ang mensahe nindo kay San Judas Tadeo sa maabot na kapustahan? Pamaabot na kapistahan ni St. Jude. Ang mensahe ko sa iyo na sana tabangan niyo po tamang tumundag na mahali na po yung pandemic, tapos maging matuminong na po ang sosyedad ka, tsaka sama po sa Diyos ng St. Jude, maging mauma po kita sa kapista ng St. Jude. Happy Fiesta of Advance. Hello po, good morning po. Marahil na sa Ilocos. Ako po si Siligoy Galdo, taga-Dapdap Legazpi City po ako. Ako po sa maestro for 4 years na, pero almost 5 years na din since nag-start talaga ako magturo. Okay. Ako po 26 years old. Nagtuturo ako ngayon sa Alislag National High School, Alislag Lagabay Senior High School po ang pinagkakakutan ko sa Science Department. Yun po, ano sa ko yan, may ba ihira sa inyo, managod sa akong sarili, personalmente. Sa inot po na apot, ano po ang dahilan nindo tadigdi ka mo sa St. Jude nagsisimba? Ayun na pinakadahilan ko talaga pinatayawan ako hindi nagsisimba na sa totoo lang po, dahil kong idea kang inod about St. Jude. Dahil sa aralin na po ka ito mag-let, dahil ko po aram, basta sabi kang barkada ko, mag-ibada ako sa iya. Tamasimba kami dito. And without knowing, nasa St. Jude pa rin, intercessor, mga gabos na hinahagad niya ito, na ako lamang personal, kung ano pa man na cases sa buhay niya ito, managod sa buhay-buhay niya ito, makulamang sa mga inahagan natin niya itong material, kundi managod sa tuyang buhay. Rason din po, after a year, that was 2016. So, after a year,
siguro bonus na lang po ini niya tayo na ako nagsisimba hindi because of Father Pao. Gustuhon ko ang sa iyang mga reflections kada beses na nagsisimba. Lalo na kung natsyempohan na si Father Pao ang nagmimisa. Yun po ang rason kung natayaw ako sa singko. Kadalasan niya ang nagsisimba. Sa panduwa pong apot, ano po ang mga hinahagad nindong grasya sa Diyos na hinahagad ang tabang ni San Judas Tadeo? Kung sa grasya po, dapulon na inahagad, bako na personal. Kumbaga sa ano, itinauna po sa sakuya, kanuhal na Diyos, sa giya nga ni San Judas Tadeo, sa kuyang hinagad ka ito na makapasar sa LED, kasi makalaog sa trabaho. Kaya na nakalaog na po ako, nakatrabaho. Ngunyan po, inahagad ko talaga ngunyan ang padagos na paggiya. Ang paggiya sa sakuyang trabaho, sa sakuyang pamilya, na sa likod kan mga kaliyahan niya to, padagos ng kaliyahan ni San Judas Tadeo. Asin, tabangan ng mahal na Diyos sa giya ni San Judas Tadeo. Sa pantulo po, ano po ang mga biyaya na natanggap po na ko anindo sa paagi kan tabang ni San Judas Tadeo na naresibin nindo sa Diyos? Anong mga biyaya? Ay, nabanggit ko na nga niya ito po. Primero, ayun po itong makapasap ko sa LED, na makalaog sa trabaho. As in, yun nga ni, ultimomente na pinagahagad ko sa ngunyan bago na material, kundi yun ang padagos na giyahan ko sa sakuyang giligibo. Tuguti ako nito maghiras kadikit na istorya manungod sa sakuya, na sa hiling ko, ini talaga ang pinaka-hinahagad ko sa ngunyan. Kung siguro, may pagbalo ang mahal na Diyos. As in, hindi ko aram, tinatayaw na ako, hindi do diretso kay San Judas Tadeo nagsisimba. There was a time na nagsisimba ako, hindi ko aram po anong rason. Ano po, yaon lang ako nagsisimba. Sa nangyari sa kuyang pamilya, ano po, na nawalan po ako ng tugang sa aksidente sa motor. Ano po, after po kang pangyayaring ito, di man ko nawaran, kundi, kumbaga, sa term baga sa Bicol na, riwurok ang isip ko, pero di ako nawaran ni oras na magdigdig. Maski di ko aram ko ano gusto ko hagadon, gusto ko yaon lang ako nagsisimba. Inahagad ko po ang padagos na pagtabang, paggiya ni San Judas Tadeo. Hanggang sa siguro nag-recover man ako after a year. Pero another year talagang pigbabaloan sa tuyong pagtubod kan mga Diyos. Yaon na naman po ako. After a year kan pagka wara kan tugang ko, 3 days lang after the first anniversary kan tugang ko, ama ko naman po ang nawara. Ano po? So, talagang sabi ko, kung ano man ang kabuutan mo, mangyari man lugod sa tabang ni San Judas Tadeo, yaon po ako. Kaya yaon po ako. Pang-apat po, paano po nindo na isasabuhay ang pagtubod sa Diyos sa paaraw ni San Judas Tadeo? Na isa sa buhay ang pagtubod, no? Kita may mga kalayahan. Ano po? Sa tuyong kalayahan, lalo na sa panahon niyan, kakulaw na nagyan, lalo na sa mga kaakihan, na sa ito mga youth, ako youth pa man, manalalayo. Ano ho? Na lalo naman yan sa panahon niya ito, pag pandemya na. Sa mental health, lalo na. Ang kaliyahan, maluya, yaon ang kaliyahan niya itong ilang tao. Padagos kitang magramisa sa iya. Hagadon tayo, tabang ni San Judas Tadeo. Nadaiman kita papabayan, ano? Basta padagos kitang magtitiwala, padagos kitang magraramisa sa iya, hagadon ang sa iyang tabang. Sa paagi, man ni San Judas Tadeo. Yun po ang sa may baba na ihirasa sa inyo. Salamat na maray sa pagkakataon niyo. Sa udyat po, ano po ang mensahe nindo kay San Judas tapos sa gabos na deboto niya ngunya na maabot na kapiyastahan? Ang mensahe ko kay San Judas, salamat taramig binan ta ka
sa paagi kan sa kuyang barkada. Salamat man sa pagiya, lalo na sa mga panahon na inaabtan ako sa kuyang kaloyan bilang tao. Yawan sa imong pagtabang, asin pagsurog na makarani sa Diyos. Sa mga, pardon baby, ano ang susunod? Deboto. Sa mga deboto naman po, sana nahihiras ko nga ni po sa Indo bilang deboto. Nuko lamang po sana puros material na bagay ang sa tuyang haganon isa ng dastaleo. Pagkatapos ka sa tuyang hinagad, lingaw ta na, magbalik kita sa iya, magpadagos kitang, maghagad ka sa iyang tabang. Arganik ang hiniras ko po sa ilo, bako na po material ang inahagad ko sa ngayon, kundi ang padagos na pagiya sa likod ka sa tuyang mga kaluyahan, kita sa iyang tabangan. Iyon sa po, salamat hiraray sa ilo, sa paagi na inyong maghira sa iyo. So, o yan, ganyan pong kafiestahan ni San Judas Tadeo. Siguro sa Roman sa share ko, na, of course, in reference duman sa sharing ta, duman sa video. Sa Roman na share kong part is, igwang instance na nasa pay ako, and nagpapangadya ako, tapos magabaton sa pagmati ko that time, so tig-ibi ko duman sa peya, so gabos na muya akong iibi, and then tig-pray ko kay Lord, so gabos na nasana siya na bahala sa mga problems ko. And then sabi ko, Lord, kahit isang hug lang paglabas ko dito, or kahit ngayong araw, sana may mag-hug sa akin, na ma-feel ko man lamang na yaon ka, or yaon ang mga tao para sa kuya. And then answered prayer, kasi pagluwas ko pa sa nakipeya, may nakariparo sa ko, naali akong peya, tapos garo, mungto sa mata ko. And then tighag niya ako, na siyang uro apot-apot kung naano ako or what, tighag niya lang ako. Sabi ko, Lord, mabuton ka man, Lord. Yun, share ko lang. How about you, Leonard? Anong answered prayer mo? Siguro,
ang magayon na nangyari sa Kuya digdi sa St. Jude is nagtalubo ako as a person. Kung baga, dakulon digdin tao sa St. Jude na nagtabang sa Kuya para mag-grow ako. Arog ni Kuya Vince, kung dati kaya dahil mo ako mapaampang sa mga matawo, pero ilingangon niya, nagtatabil na ako digdi sa inutan. Ang pasalamat ko man po kay Kuya Vince is saro siya sa mga tao na nagtao sa Kuya, nin kusog na bot na umampang sa matawa, sin-share su talent ko. And syempre, ngunyan ba, nakakakanta na ako dyan sa inutan. Nagagamit ko na su talent ko para mag-serve kay Lord. Tapos, ang magayong padigdi is, dakol talaga dig sa simbahan, ako sa Kuya bilang, kumbaga, tugang naninda ako, arog nindo. Especially po si Ate Salve, kumbaga, si Ate Salve po kaya is nag-abot ako sa time na dati kaya may parade of saints kami, tapos wala akong kwarta talaga, tapos sabi ko, dahil na lang ako ma-intra, wala akong pambakal na bado. And sabi ni Ate Salve, dahil na ako mag-back out, kumbaga, na-touch akong marita. Binakalan niya akong up and down na bado. Tapos, ayun, si Ate Salve talaga, saro siya sa tiga-pasalamatan ko Arugan, dati kaya kang first time kong pagsalmo dyan sa inutan, pag may nasala ako, grabe na yung frustration ko. Pero saro sinda sa tao na nagsasabi na, bako iyan about sa sala or bako iyan about sa kung nagpiyo ka or what. Ang importante dyan is, ara mo kung nata ka nagkakanta dyan sa inutan. Kumbaga, nagkakanta ka para mag-serve kay Lord, bako para magpa-impress sa tao. Kumbaga, saro iyan sa way na kung nata ako nagtalubo bilang tao. Ang ganda naman ng message na yun. Ayun nun. How about you, Ate Bern? Ano ang answered prayer mo? Sa Kuya, actually, dako lang na answered prayer sa Kuya digdi sa simbahan. And syempre, bako man ako digdi nagpuon sa St. Jude, di ba? Pero nagpuon man giraray ako sa simbahan, bako nga lang digdi sa St. Jude. Pero, ang St. Jude talaga, inako ninda ako, like baguhan pa lang ako. Tapos, from the start na to, yun yung starting point wherein, tinanggap talaga ninda ako digding buong buo. Without doubt baga. Like, midbid ko lang sinda outside the parish, midbid ko sinda, naiiling ko sinda dati sa mga events. Tapos, kang nag-abot ako digdi sa St. Jude, like, tig-welcome talaga ako, lalo na ni Ann, tapos ni Mikay and ni Leonard. Siyempre, haon ka. Sina talaga yung, yung parang, nagpara-welcome sa Kuya digdi sa simbahan. Tapos, digdi man talaga sa parish, parang, digdi ko talaga nailing, so, suporta kang bawat saro. Araw ka halimbawa kaya kita may ganap. Gabos na commission dyan, puon sa parish priest, hanggang digdi sa St. Jude na youth. Gabos talaga sinda nakasuporta. Like, ano yung kaipuhan ka ni digdi sa event na tatawan ninda na, yung bukal talaga sa kalooban ninda na itao gabos-gabos. Tapos, sa personal man, ang answered prayers ko siguro is yung when it comes sa sa buhay ko talaga. Minsan, maiiling ko na lang ang sadiri ko minsan dyan sa Legazpi, nagalakaw-lakaw. Di ko aram kung pasain ako. Oo, recently lang actually. Recently, di ko aram kung anong nangyayari sa buhay ko. Tapos, di ko aram, minsan nabo ko magstay sa Arog, tapos sabi ko, masain man ako, sabi ko, mapaligaspi ako. Sabi ni Mama, ano ka sa Legazpi? Marabas ka na naman ngaya. Sabi ko, di ko aram kung masain ako, basta ako mapaligaspi ako. Tapos naiiling ko na lang ang sadiri ko minsan, naglalakaw pa digdi kay St. Jude, nagsisimba ako every Thursday, or minsan, every Miyerkules na yung 5:30 mas baga. Tapos ngunyan, actually, thankful ako, naging part nga ni talaga ako kaning Youth Commission, and part na din ako kang yung sa Lecom, kaya very thankful ako. Ayan, so, kung day po nindo aram, si Bern is, of course, tigbe-welcome me sa Lecom family kasi Lecom po ako. And ganyan, maugmahon kasi nagdakula naman ang samuyang family. Kaya, Bern, welcome sa Lecom. Yan. So, how about na, Ate? Ate Mikay, ano ang iyong Mikay. answered Para prayer? sa ko, so na-experience ni Ann, na-experience ni Leonard, na-experience mo. Feel ko na-experience ko ito today sa Karaw. So kay Ann, nagparaibi ako sa Peya. Tama? Sa Peya. Tapos may nagpipray duman. Tapos sabi niya, nag-abot siya, na ano ka? Sabi ko, di ako nakakataram, tapos so grabing nga, so grabing ibi ko. Amo ko daw. Charot.
kinupo niya na lang ako. Aram mo, suko po na mafe-feel mo, di ba? Suko po na piglulong mo, suko po na gustuhon mong maramdaman that time. Sunod, kay Leonard. So, pagsalmo ko, pinakalas kong salmo is Christmas 2019. So, nasala ako. Tapos, grabing hibi ko ulit sa Peya. Nagkakaduman ako sa Peya, grabing hibi ko as in. Tapos ako na baka dagitan ako ni Father Pao, dagitan ako ni Hindi ako nag-expect na dakulo nang maduman sa kong tao. Ate Salve Enot, Ate Min, Father Pao, si Father Lau na kato. Tig-comfort ako na okay lang masala. Taday man nagja-judge si Lord, kang ginibo mo. Tapos nagduman man si Dada, nagduman man ko si nagduman ka. Nagsimba ka kang 4:30 a.m. Ay, 4:30 ba? Oo. So, na-feel ko, dumampasan sa mga taong ito. Di ako nag-pray, pero nag-arabot sinda. So, comfort na paagi ni Lord gayud para sa ko. Susunod man, si Bern. Bakuman kaya ako baguhan, di ba? Ay, baguhan ako, baguhan akong kaka 2 years ko lang. Kung ano kahalaba sa relationship ko, man kahalaba sa pagiging youth ko. Siyempre. And dahil duman, winelcome man ako, i-shoutout ko man si Kuya Vince na siya ang naglaog sa ko. Kundi kayo ako naglaog digdi. Para kang jowa. Dahil lang. We find ways. Charot! Video. Baka naman. Tapos, Sana all. pero welcoming man, na-feel ni Bern na welcome, na-feel ko ito. Nag-pray ako kay Lord na pwede akong makahanap sarong tao, sarong pamilya, and friends. Tapos sabi niyang tinao. Pamilya, friends, na yaon sa Youth Commission as in simbahan. As in so love life. Siyempre. Di ko ito Extra na lang yun. papaano. Bonus na lang yun, di ba? As in. So, gari, pag pinagsama-sama mga na-experience nyo, na-realize ko habang nagdadangog na, gari na-realize, na-feel ko naman ito. So, gari parang, thank you kay St. Jude and kay Lord na na-experience ko ito. Alright. Ayun So, magayon na nadangog ta sa mga answered prayers ta. And of course, answered prayers man kan duwa sa satong mga sharers. Shoutout po sa Indo. Thank you po at ipinagbuot po nindo na mag-yes man sa samong request na mag-share kan sa indong life story. And after katong video, may hiling po nindo, tig-play ta po. So, himno ni San Judas Tadeo na siya mang pinagpreparar kan Albay Cathedral Youth Rondalia. So, Ate Bern? Ayan, magayon nun talaga tanadangog ta itong himno ni San Judas Tadeo na tinugtog syempre kang Rondalia kan Albay Cathedral Youth. Syempre goosebump ako. Aram ko na feel nyo man ito, Yes. nag-goosebumps kita kanina. Magayunan talaga siya. Grabe talaga. Aram mo yung emotion, mafe-feel mo duman sa tugtog ninda. Tapos Sabay- iba sa music niya sa normal na nadadangog ta, di ba, Yes. sa misa. Gari siya So, pang grand entrance sa Disney. Yes. Nag-video ka mo ka ito. Nag-video ka mo ka ito. Tapos naguli na ako, di ba? Pigpa-video call ko kay Da. Maski sa video call, mafe-feel mo so Iba, di ba? powerful. Yes. So very powerful na tugtog kang Rondalia kang Albay Youth. Siyempre, So, Albay Cathedral Youth. very on hands man kaya baga ang ano ninda. imagine, ngunyan pong kapiestahan ta, of course, mahiling din po, marereparo po nindo na pre-recorded itong audio na to. And then, right after their recording, kang videong ito, kinaagahan, nagpreparar naman po sinda, tamatugtog man po sinda sa kapiestahan ni San Rafael. Diba? So, makaano, kasi mas kahektik kang sked ninda, nagtango man giraray sinda sa to na, iyo, para kay St. Jude, matugtog kami. So, ibahon sa pagmati, makagirabo as in, may mamamati ka talagang something na di mo may explain, pakadangog mo ka atong tugtog na to. Ang magayong pa is, maski sabi yung tanan darakulaon sa mga instrumento ninda is, sinda so nag-initiate na digdi mismo sa St. Jude, magtugtog. Ta mo yan ang ninda na may feature talaga sa video ninda, si St. Jude Tadeus. Kumbaga, magayon nun ta. Imagine, gari snacks lang yung tinauta sa inda. Kumbaga, wala sindang tigagad na dakulang kapalit. Kumbaga, kaugman ninda na magtugtog kay St. Jude talaga. Kay Simon na patron kan mga simbahan digdi sa Legazpi. And well, so iba sa inda is, of course, midbid ko man po. And then, siguro nag-abot man sa point na hinapot ko sinda if
Dato po kamo. Nahiling ko po kaya sinda nagsisimba man sa St. Jude. Nag-aapot man po sindakan mass schedule nga ni St. Jude. And then, nahapot ko man po one time, sabi ko, nata fan or devotos po kamo ni St. Jude. And then, bawat saro sa inda, may manlain-lain naman na istorya. Sa kung nata, grabe ang pagtubod ninda kay St. Jude. So, sa giraray, Len? So, sa Giraray po, buot mi po pasalamatan ang Albay Cathedral Youth Rondalia sa pagtugtog kay ning himno ni San Judas Tadeo para naman sa selebrasyon kan sa tuyang kafiestahan ngunya na taon. Salamat man po kay Kuya Joram, asin sa gabos na miyembro kang ACYR, dahil tigran tindo so request me maski arami na kahektik ang schedule nyo. Yes. Thank you po. Thank you po. Finger hearts. Alright, so ngunyan, aram ta na nagabos, sa gabos na iba ang impact talaga kang COVID-19, di ba? Lalo na sa satong emotional and mental well-being. Maririparo ta na minsan, mamundo kita, darakan wara na masyadong social interaction sa ibang tao. Kaya naman, iyo ang nag-udrok sa saro, man na server, digdi sa satong parokya, na magsurat, asin mag-compose nin sarong kanta, na syempre, iyo man ang message niya sa tawong may pinag-aagihan na daita aram. Aram ko aram nindo ini guys, di ba? Ako po, personally, na-motivate po ako lalo na i-push through ang sa kuyang course, ngunyang college, dahil sa iya. So, dakol po akong naukodan na bagay-bagay sa istorya kan buhay niya. Actually, dakol man po ang na-amaze sa iya dahil masigrabe ang inagihan niya sa buhay, dahil man giraray na waraan pagtubod niya sa Diyos, as in, maski minsan mapagalo na, dahil niya man giraray sinukuan si Kristo. Marahil ang iba po sa Indo, nadadangog ang istorya kan buhay niya dahil baka na-share niya naman po iyan kang siya nag-sete palabras. Asin totoo na maka-proud, asin makaugmata. Dahil mo talaga aakalao na siya nag-agi sa arog ka itong face kang buhay niya. So, ang message po kan sa iyang kanta, para sa Togabos, as in, ini po, may titulong, In Your Hands, We Find Rest. Dangogon po niya to, as in sabayan, an espesyal na kantang ining, hatod ni Kuya John Vincent Arquero. Lord, my God, I lift my thanks to you for all the times I cried and you helped me through, and now I'm here to ask not for myself anymore. I pray for the ones who are now struggling on their own. Help them to understand the emptiness they feel inside their hearts. Let them know your will and seek for your grace. Take all the pain away and wipe all these tears in their eyes. Save them from the pit they're on. In your hands, may the mind and heart find peace. But Lord, you know too well that I'm also struggling on my own. Oh, help us to understand this emptiness we feel inside our hearts. Let us know your will and seek for your grace. Take all the pain away and wipe all these tears in our eyes. Save them from the pit we're on. Lord, we need you. Lead us to rise again and see our lives as precious as you gave. Make us realize your love for us.
our mind and heart find peace. Oh Lord, in your hands will our mind and heart find peace. Ayan, nadangog po nindo ang kanta ni Kuya Vince para sa mga actually ang title ng kantang yun is ano nga Len? Ang title po niya is In Your Hands We Find Rest. Pero dati ang nilagay natin na title is a song. A song for struggling people. Yes. Ito po, kung mariripara po nindo, kami po kaya kan last February, igwa po kaming tigibong virtual praise and worship. And at that time, inagadan ko si Kuya Vinsky. Kuya Vince, baka pwedeng mag-message ka para duman sa samong prayer and sa samoyang praise and worship na event. So, siya, being the pabibo guy that I know, ginibuhan niyang kanta. So, who would have thought na sa prayer niya is malalapatan niya music and naging ganon na naging a song for struggling people na naging ang title is In Your Hands We Find Rest. So, salamatan po Kuya Vince kasi nakapag-compose ka kay araw ka to kagayon na kanta. Yes. And salamatan man po kasi nag-yes ka man sa mo na magtugtog or gibuhon man itong kantang ito para duman sa event me before. So, at this point, gusto ko naman po sa indong ipamidbid sa muyang ang kura paroko kan parokya ni San Judas Tadeo para sa iyang feast day message sa Sato Gabos. So, let me welcome Reverend Father Paolo B. Barandon. I've been alive forever, and I wrote the very first song. I put the words and the melodies together. I am music, and I write the songs. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs of love and special things. I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. My home lies deep within you, and I've got my own place in your soul. Now when I look out through your eyes, I'm young again, even though I'm very old. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs of love and special things. I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. Oh, my music makes you dance and gives your spirit to take a chance. And I wrote some rock and roll so you can move. Music fills your heart. Well, that's a real fine place to start. It's from me, it's for you, it's from you, it's for me. It's a worldwide symphony. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs of love and special things.
I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. I write the songs that make the whole world sing. I write the songs of love and special things. I write the songs that make the young girls cry. I write the songs, I write the songs. I am music and I write the songs. I write the songs. Pero gusto kong baguhon ang titulo kang kantang ini para sa sakuyang mensahe ngunya na fiesta. Actually, bako I write the songs. Gusto kong sabihon sa Indo ng mga taga St. Jude Parish, sa Satuya Gabos ng mga taga St. Jude Parish, we wrote the songs and we continue to write the songs. And what song is that? The song of the church. The song of the synodal church, of the journeying church. The song of communion. The song of participation. The song of mission. Mga tugang ngunyan tabing taon, ang satuyang tema sa fiesta, yung tema kan sinodo sa maabot na 2023. Yun ang tema ta. Asin, gusto ko pong sabihon sa Indo na mga parokyano ni San Judas Tadeo, ang Parish Pastoral Council, ang Daughters of St. Jude, ang gabos na yaon digdi, makaugmahon tabi, na na-assign ako sa parokyang ini, na yaon ining pigaapod na ining sarabay na pagbaklay. Ultimo ko ng fiesta ini, digdi sa parokyang ini. Gustong sabihon man, 5 taon na ako. Sa 5 taon kong ini, na-experiencehan ko ang simbahan na ini, na may nabubuhay sa komunyon, nabubuhay sa partisipasyon, nabubuhay asin nagsasabuhay kan misyon nin sarong simbahan na nagbabaklay. Mga tugang, digdi sa parokyang ini, sarong karampag, talagang sarabay. Kung makarampag sarabay, daiki nagkakarampag na siblag. Ano ang awit na ini na kinakanta? Awit na tibaad so kakanta ko sa tono. Nag-iba so tono ko duman sa instrument. Pero sa simbahan na ini, sa parokyang ini, sarabay na nagkakaranta. Sarabay na minagibo din sarong magayon na kansyon. Tibaad igwa ki bass, igwa ki tenor, igwa ki baritone, igwa ki, ano pa nga ito? Alto. Iyan sa mga kakayahan ta. Iyan sa mga talento ta. Iba-ibang talento, iba-ibang kakayahan. Iba-ibang estado sa buhay. Pero pag kinurumbain ta ini, iyon ang ginibot ta sa laog nin 5 taon. Pinagkumbain ta ang gabos na ini. Alto, tenor, baritone, bass, soprano. Aki, gurang, pobre, dukha, hoben, malalaki, babae.
Padi laiko, sarabay kitang nagsurat nin mga kanta sa parokyang ini. Sabi ko nga ni, the song of the church, the song of communion, the song of participation, and the song of mission. Kung kaya, gusto kong magpasalamat sa Indotabi. Sabi ko nga, subago, ultimo ko na ining fiesta digdi, asin, sigurado ako mamimiss ko an siring ka ining parokya, an siring nindong mga parokyano, an siring nindong mga officers, nin mga organisasyon, siring nindong mga officers, asin miyembros kan Paris Pastoral Council, asin kan DSJ, kan Daughters of St. Jude. Pinahiling tabi nindo, sa sako, bilang sa indong kura paroko, sa samo ng mga padi, pinahiling ta sa satong diocese, mga tugang, na magayunon mananggad ang parokya na nagkakaigwa, tinatawanin laman ang komunyon, ang partisipasyon, asin ang pagmisyon. Sa giraray, sa lamatununon, sa Indugabos, mga naging parte ka ining Fiesta 2021, gabos kita, sigurado ako, gabos kita, mga padi, mga dibotos ni San Judas Tadeo, mga opisyales kan Paris Pastoral Council, mga opisyales kan Daughters of St. Jude, ang gabos na mga komisyon, gabos naghiriro para sa fiestang ini. Asin ini gusto kong tawan, nin espesyal na pagpapasalamat para digdi sa online fiestasyong ini. Ang mga hobenes kan sa tuyang parokya, na iyo an nasa inutan ka ini gabos. Sindaan nagcommand sa samo. Sindaan nagkapot kan baston, asin kami nagsunod sa inda. Kung kaya, nahiling ta, an magayuno na resulta ka ini. Kaya, digdi sa parokyang ini, bako sa nasupadi, an nagtatao kan, an nanginginotan. Bako sa nang sumang opisyales, kan PPC, an nanginginotan, asin masurunod sa iba, bako sa na, sa gabos na panahon. Ngunyan, bako sa mga gurang, an nanginotan, mga gurang ang nagsunod sa mga aki, mga hobenes ang nanginutan sa pagbaklay. Kasi kaya nahiling niya to ang magayon na resulta kaining online fiestasyong ini. Salamat pong maray sa giraray sa Indo, asin lugod ang tabang, asin intersesyon, kan sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo, iyo permi ang magtao sa tuya, enot, nin paglaom na permi kitang maglalakbay na kaibanan ng Diyos. Ikadua, ang kusog na kaipuhan niya to sa satuyang pagmisyon. Ikatulo, ang kapakumbabaan na perming magdara sa to sa pagkaburonyog o komunyon. Mga tugang, asin ang inspirasyon ni San Judas Tadeo, tangani gabos kita magpartisipar sa simbahan, lalo na partikularmente sa parokyang ini. Salamat po sa Indugabos. Congratulations sa mga hobenes niya to. Salamat PPC. Salamat DSJ. Salamat sa mga dibotos ni San Judas Tadeo. Happy Fiesta po sa Indugabos. So, ayan, nadangog po niya to ang mensahe na atod sa to, kan sa to yung kuraparo ko. Asin nadangog man po nindo ang sa iyang napakagaya na boses sa iyang performance. Ito pong performance na to, amo na po naghagad po kaya kaming performance hali sa inda, and si Father Pao na lang po daw ang ma-represent sa Gabos na Pade dito sa Satuyang Parokya. So, ito pong kanta niyang ito is of course dedicated man po sa Indo. So, makataba ki puso kasi masingon niya na may pandemic, patuloy pa rin tayong sinusuportahan, di ba? Ni Father Pao, as well as ni Father Francis, ni Father Eugene, and of course, ang ating ever supportive dati na nagpalit kay Father Francis na si Father Lau. Right. Shout out, Father Lau. We miss you. Yes, we miss you I there. miss you there. Then, So, grabe man po ang pasasalamat ni kay Father Pao sa iyang daing sawang pagtabang sa muya, asin pagpakusog kan sa muyang buot, asin siya ang nagiging paagita para
ta para maging marahay na youth sa community as in Hoven sa satuyang parokya. So, of course, bako lang po dahil kay Father Pao, sobra-sobra po ang samuyang pasasalamat kina Ate Salve, kina Kuya RR, Kuya Vince, Ate kay Cho, Min. even kay Cho, actually, kay Ate Min, Kay sa Kuya Gabos na Bert. Pade, kina Kuya Bert, kay Kagawad Mega, and of course, sa DSJ, sa mga commission heads, kami, personally, Yeah. ining event pong ini, yan na nahihiling nindong setup, dahil po yan magiging posible without their help. So, grabe kasi ka-supportive din ng maray sa mu, as well as digdi sa parokya. Kaya, makatouch kasi 'di ba like kami, personal, ako, si Len, nadangog po nindo na kami, nag-grow kami as a person, and bako lang po ito dahil sa pinush me ang sadiri me gusto mi mag-grow up or mag-mature sa pagiging arog-gaan. Kung baga, Na-motivate, oo, na-motivate kami. instrumento para matabangan kita na magtalubo. Yan. That's the words. So, ayan po. Hindi nyo nabanggi, nahiling po nindo itong mga performances na sa muyang pigpreparar para sa Indo, para sa selebrasyon kan kafiestahan ni San Judas Tadeo. And, Len, may masasabi ka pa ba? Wait, pasalamatan taman sa nag-video sa to. Si Ay, of Kuya course. Ron. Siyempre, yan siya, oh. Siyempre, si Kuya Ron, di pasalamatan ta. Maski hectic ang schedule man ni Kuya Ron, di na-push niya po, naksingit niya po, ay ning show na ini. Guys, yan ang mga nasa backstage siya. Si Aleni, si Tresh, si Angge. Ayan. Si Ma'am Very S. supportive. Yes. Wala Nag-ali na si Ma'am SDG, S. oo. Ay, si Ma'am S. Ali na siya. Pirot na kayo. So, ayan, Kuya. thank you guys sa support nindo, lalo na dyan sa mga technical teams Yan. namin. Thank you so much sa Thank you. Indo, sa Indong Tabang, para maisakatuparan tayo ng event na iningon niya nabanggi. Siyempre, salamat man sa Indo. Salamat man Yes. sa Indo Ayan, sa kay mga Len, kay host. Ann, kay Para Kai. maitaw po sa Indo ining Yes. online fiesta show. Sige na, Ray, siguro, kung ano naman po ining opportunity na uliton, na ining online fiesta show na ini, ay isa raw pong fundraising activity kan Commission on Youth. Ang magiging beneficiaries po kani is kami, at the same time, itong mga nasa likod. Ang donation po nindo, if makadakol po kita, is ipambabakal ni po ki laptop. Personally, ang pira po sa mo is ma-college naman. And to be honest, laptop is essential these days sa pagklase. Lalo na po ngunya na COVID, as in online virtual classes ang igwa po kita. So, if gusto po nito mag-donate, ang number po kan sa tuyang GCash is 0966-462-7436. So, ano pa? Minalingaw ba kita pasalamatan? Siyempre, pasalamatan taan Diyos. Ay, of course. Oo. naman po. Dahil San Judas Tadeo. Si San Yes. Judas Ano Tadeo. siya, St. oo. Jude, thank you po St. Jude. And Yes. happy feast day paring St. Jude. Pare. Pare. Pare na lang. Friends? Close Barkada kami. sa naadi. Lord, thank you po Bakit? for Ano this yun day, ang Lord. tabi? Thank you so much. Thank you. So, I think it's a wrap, guys. So, is it? So, Yes. Siyempre, may Yes. kanta pa kita. Alright. So, kasi bago na-mention men na ining Magnificent 2.0 ay isang adaptation kang Magnificent last year. parang kitang mini-mininda. Yes. And last year, ining farewell song mi po, ining last song mi para sa Indo, iyon ang last song ni the last year. So, Pero may meaning po ini. Kunata po ini ang samuyang kinuha ulit na last song. bakit nga Yes. Balen? Ini kaya sarong patunay na si St. Jude nagbubuo, as in magbubuo pa kay mga bagong barkadahan. Kaya sumanga mo ya po, mag-intra na kamo sa pamilya mi ta maugmahon po kung mayaman As nindo in. kibago pang barkada. Yes. Yes. Kanina ka mo tigde. Kaya ipuhan mi pong youth. Pero dapat so committed. Dahil man po kamo pababayaan, syempre. So, ayan. Kung pinabayaan ka mo kang jowa nindo kami, dahil mi ka mo Oo. papabayaan. Ay, Kung kamo iba. babarayaan kami, dahil mi ka mo babayaan. Sana all. So, ayan, without further ado, Tresh, Aleni, at kung sino pa man ang nandyan, dito na kayo. Angge. Sabay-sabay na tayo kumanta. Sabay-sabay na nating kantahin ang ating, ang kantang pinamagatang
Awit ng ng barkada. Ay, pwede man lang na. Natagal ako nakakumangina eh. Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw lang ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Mukha mo ay... Charot! Pagmumukha mo ay hindi maipinta, at halimutan mo na bang tumawa, e sumasayat na ang muso mo sa lupa. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nadirito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa kami kasama mo. Kung sa pag-ibig may pinag-awayan, ay huwag na pag-usapan. Tayo din nagbibibilangan. Kung ano Problema mo'y magkatambakan, ang mga utang di na mabayaran, lahat ng bagay ay nagdadaan sa usapan. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkamigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nadirito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa kami kasama mo. Kung hahanapin ay kaligayahan, maging malalim ang may kababawan, sa'yo ay may nakalaan. Ano ba? Kami. Basta may nakalaan. Putan, maging ito'y madalas o minsan, pagkat Iba na nga ang may pinagsamahan. Hindi nagkasarabay. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa kami kasama mo. Kasama mo. Yeah. Kasama mo. Sige na, guys. Diyos maraming nabanggit po sa inyo, gabas? Happy Gabos. Feast Day, Saint Happy Jude. Feast Day, Saint Saint Jude Jude. Tadeus. Sabay-sabay. 1, 2, 3, go! Happy Feast Day, Saint Jude Tadeus! Thank you so much for watching. Good night po. Happy Feast Day, St. Jude Tadeus. We are happy to serve you. Happy Fiesta St. Jude Tadeus. We are happy to serve you. Happy Feast Day, St. Jude Tadeus. St. Jude Tadeus, please intercede for us. That Jesus may hear and grant our prayers. God bless us. Glory and praise to God forever. Amen. Sa ngaran man kan sa kuyang mga pagdiriba sa kusina, Happy Fiesta San Judas Tadeus. Happy Fiesta St. Jude Tadeus. Maugma kaming nagsiserve sa imo. Happy Feast Day, St. Jude Tadeus. Happy Fiesta, St. Jude Tadeus! Hello po, I'm Claude Lorbes Palanca. So on behalf of Acolytes, I would like to say Happy Feast Day po, St. Jude Tadeus. And first of all, I am glad that you guys, our journey to be an altar server and to our journey in life as well. So by the way, I'm an altar server for several years na po, and through this parish,
I've learned a lot, and of course, I've made many friends in different ministry with strong faith and dignity, and I'm looking forward to a wonderful outcome. So also God, thank you for all the grace and favors which you have given me through the prayer of your apostle, Jude Thaddeus. So Saint Jude, we thank you for your intercession in response to our prayers. We will always be grateful to you, and we'll spread to devotion to you. So be with us always, so we may face our problems with courage and sincerity. That will be all po. Thank you. Happy Fiesta, St. Jude Tadeus!